lalu suat tapak de bajana de aro ana kan jadi urang la tiga musim tahun baganti apokah dayo badan tagadai badan tagadai maoi dirantau urang kok disasali latakadi di garis tangan urang tak suoyo ma yo dinan muju denai tak suo yo dinan malam badan
cah pulo mangkonyo aja taibo mande basa balah mande kandu di kandang banyak cerita
semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. De hidup dan bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan saya